Anai ayŏng adơi ah, plơi pla, tơ ayŏng adơi kơmơi rai pơtač anai. Tơ dŏ kơdŏp kơ pơiă mĕt wa, tơ pơ sang ƀu anăm ôh, tơlơi pơiă anai pĕ kuăt, ƀu anăm kuăt lĕ mơ̆. Anai pĕ pơtač anai tơ ayŏng adơi kơmơi. Hmâo mơ̆n tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot, rơngot kơ, rơngot tơlơi lŏn čar, ayŏng adơi plơi pla ta tha tui, mĕt wa khua mơduôn tui ƀing rơgơi kơnuk kơna djai tui, bruă ka ƀu laih. Tơlơi mơak kơ mơak lĕ yua dah bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Kơsung ngă bruă ƀôn sang Dêga tơ yơh ayŏng adơi. Yua anŭn rŏh hrơi anai hmâo tơm ƀiă mơnit mông tơ ayŏng adơi kơmơi rai pơ anai. Pơtač anai ruă ruê. Tơlơi čuh lŏm kơmơi pô, laih dơ̆ng thâo tơlơi pơhing, kơ tơlơi truh pơ anăp. Sa tơlơi yôm kơ abih bang mĕt wa. Sa tiết Thái anai, anai ñu ƀiă čian anai. Anai, dah jan, jan, dah lŏ hrơi, lŏ anŭn ƀiă. Tal kơ hrơi. Sui mơ̆. Jan. Jan, ơ? Pơ anai, jan mai, tơm jan mai, pơ anai anŭn. Lu dah tơlơi soh anai mơ̆ jan. Anai 2024 lĕ. Tơlơi soh Thái, thâo lĕ tơlơi soh, drơi lĕ phung đaŏ, ƀơi ngă soh lu tơm. Či thâo yua. Soh ñu sui thun đơi yơh. Ñu anăm tơgơ̆n ta. Ñu anăm tơgơ̆n ta. Đa klĕ tơ đa ƀơi yơh. Pơ đa anai lui ung lĕ tŭk ung kŏn, lui mô̆ lĕ tŭk mô̆ kŏn. Ai tiê tŭk kơhmal lĕ lui. Pơ hrơi mơ̆ dih lĕ đuaĭ dăp đa ngă čăt, anai lĕ đuaĭ dăp anai ñao ñao. Ñao ñao dŏ ai. Ñao dŏ. Ñu tŏ apui kênh dŏng rồi. Tŏ apui kênh dŏng. Yơh. Sai rồi. Hrơi mơ̆ anai đeh. Mơ̆ ană čô anŭn, mơ̆ čem tô, mơ̆ čem čuăt, mơ̆ čem blang. Đa djŏp ma túy đa. Đa djŏp ñu yua ma túy đa. Đa Việt Nam kơ kai yua mơ̆ anai, anai ƀôn sang ta lah. Kai anai, Việt Nam, lĕ čang Việt Nam dih, arăng dah arăng mơ̆ mă arăng nao krư̆ ñu. Lĕ pơ Thái anai lu ma túy ƀơi ñu soh. Lăt ñu mă mơ̆n kơ ñu. Anai či ngă Dêga. Tah ană ƀôn sang. Anai lĕ krŭ čang mơ̆ čar, anai tơ mơ̆ čar. Arăng anăm blah phung jhat ƀai arăng blah. Anăm blah tơ̆ng ta lĕ. Anai anăm blah tơ̆ng mơnuih tơ̆ng. Anai ih mơ̆ hing mơ̆ ayŏng adơi ta hĭ čih anăn tơ̆ng. Tui ih ƀuh anai ayŏng adơi ta čih anăn, tui čih anăn anai hiư̆m ih mĭn anai. Tui čih anăn. Ƀing gŏp ta yơh čih anăn dơ̆ng hơnai dơ̆ng. Dŏ čih anăn. Tui čih anăn, čih anăn dơ̆ng. Čih anăn lĕ gah ƀing pôl ană čư̆ hă kơ mơ̆ lĕ čih anăn dơ̆ng yơh. Čih anăn dơ̆ng yơh. Kơ lĕ čih anai mơ̆ng 2001 mơ̆ čih yơh. Anai dŏ čih dơ̆ng kơ čih. Lĕ čih, lăm pơk hưt ñu. Lăm pơk mluk. Drơi mă bruă hiam, mă bruă jăk, arăng gơ̆ đe drơi. Jing ƀing ñu pơkah phung jing anai yơh. Lĕ ƀuh mơ̆ anăn anai ñu ƀu thâo tah. Lăng hŏ prăk kơ gơ̆t ta jum dăng čih anăn dăng ta ñu đôč. Anai phung ƀing ta krư̆ drơi lu anai ta 10 thun, ta 15 thun. Ñu brơi mơ̆ prăk nua ta. Hơnai ñu dŏ tin tưởng hơnai lĕ ƀing hmâo krư̆ ôh lah, ƀing dŏ pơ sang. Dŏ pơ Thái ƀing nao prăk ƀing anŭn hiăp kơ ƀlŏr ñu tŏ găp ñu. Tơ ih ñu hiăp anŭn ih pơgăn anŭn, tơngao đăm ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Kiăng hmư̆ hiăp ñu đôč. Mă bruă Yuan hĭ mơ̆n, glĕ pơkôr hĭ mơ̆n bruă ñu anŭn. Phung pơmĭn tơ ñu hưt tơ, lăng mơ̆, phung kơ arăng krư̆ đa, mơ̆ phung anŭn, phung mluk lĕ, phung khŏ lĕ. Anŭn yơh. Ñu anai kơ lĕ čơrơm dơ̆ ră čang lĕ čơnăm ñu. Kơ thâo jih lĕ. Anŭn yơh phung yơh mơ̆ bruă lĕ jah ñu krŭ, krŭ, ră krŭ, lĕ mơ̆ kơ khăp, blah tăk phung Yuan klin. Anai lĕ blah dăng ta, ta pơčih anăn dăng ta, ƀu hmâo anăn anŭn. Anai yơh, ih nao čar Mi lĕ jơ̆ čar Mi. Mă anai djŏp čar nao čar Mi hai yơh. Yuan ăt čar Mi mơ̆n yơh. Anai lĕ ta lĕ, đa tơ Yuan, tơ Yuan, tơ Yuan. Anŭn jing Yuan. Anai lĕ Yuan, Yuan kơ bruă Yuan kơ anai. Yuan kơ bruă Yuan kơ. Yuan lĕ Yuan klin, Yuan cộng sản. Bruă Yuan, Yuan lu ƀu dih, mấy chục triệu Yuan ƀu dih anŭn, Yuan čơđit ñu, Yuan dưm ih drao, ñu teh, đe ră, ih jal đi ră. Tơlơi pơdơ̆ng ñu, ñu lĕ. Đa anŭn lĕ Yuan dơ̆ng đa. Ih đe dơ̆ng đa, ih nao dơ̆ng anai. Ih đa pô dih. Bi lư dơ̆ng ñu lĕ. Blah cộng sản dih kơ djŏ dih. Blah dơ̆ng ta. Blah dơ̆ng ta. Lĕ ai khua kơ sa kŏk lĕ soh. Ñu kơ soh kơ čăm kơ čăm. Kơ puă anai, kơ puă mơ̆ng YouTube ƀôdah mơ̆ng Facebook kơ lĕ kơ ñu anai. Tơlơi krŭ đưm đơi ơi Wia Mơthom kơ dŏ hơdip, tơlơi krŭ dŏ kơtang, dŏ hmâo tơlơi krŭ. Wia Mơthom kơ pơdjai tơlơi krŭ kiăng đơi Wia Mơthom hlâo yơh. Kơ ƀing dŏ kơ lĕ hmâo krŭ ta anai dơ̆ng. Dơ̆ng krŭ kơ bơnai dơ̆ng yơh anai. Biă ji čai Mơthom kơ. Lăng kơ. Krŭ kiăng đơi bơnai, krŭ bơnai dơ̆ng anai dơ̆ng, ƀing ñu ană čư̆ anai. Ƀu djơ̆ kơ mơi tơ ñu. Tơlơi krŭ Wia Mơthom đưm biă mă yơh, pap ñu kơ sat lĕ tơpôr kơ kơnong kơnăk anai. Tơm ƀing kiăng đơi bơtlon anai dơ̆ng lĕ hmâo ta. Dơ̆ng dŏ anai kiăng yơh ñu lĕ. Dah ñu krŭ ñu anŭn kông pông Hun Sen. Djai mĕt wa. Hiư̆m tơlơi mĭn kơ čai. Anai ơi krao kông pông Hun Sen ñu lĕ. Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi. Hăng tŏk. Ih ƀuh hă? Kơ mơ̆ lăng. Mơi. Anai kơ mơ̆ gơ̆n kơ mơi, ih lăng. Hun Sen djai lĕ hă? Ƀing Hun Sen kơ djai hlâo dih lah, 2021 dih anŭn. Kông ngă ƀơ̆ng. 2022, kông ƀơ̆ng Hun Sen yơh, biểu tình pơ Mi dih anŭn. Ƀu djai anŭn. Wơ̆t brơi tăm pah arăng anŭn. Ñu lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn. Ƀing anŭn ta anŭn, Hun Sen mă lŏn ta. Ta thâo ôn kơ 2001 anŭn mă lŏn čar ta Tây Nguyên dih ta mă anŭn kơ lĕ, ta thâo anŭn mă Campuchia. Anai kơ lĕ, yua kơ dŏng Hun Sen, Hun Sen gơ̆ ngă kơ Cộng sản gơ̆ blah gơ̆ yơh, ƀu ta lĕ ngă dăng pô lĕ blah dăng pô yơh. Blah lŏn Hun Sen ta lĕ ta. Mơ̆, dah, tăm blah Hun Sen anŭn. Đơi yơh, tăm yơh. Anŭn, đơi. Kơ rui. Yua bruă Hun Sen yơh. Lui čai tăm riah či, kĕ kơ. Lĕ lăm blah tăng pre, lăm blah Hun Sen yơh lĕ ñu ngă kơ Hun Sen ta. Ƀơi anai ñu ngă blah tăng pô, anŭn yơh. Ka ƀu găl ôh yơh, lŏn čar ta ka ƀu kiăng nao mă lŏn Campuchia, thâo yơh mơ̆ hă? Gơ̆ hmâo ƀơ̆ng hlâo lĕ lăm Campuchia ñu ƀu tŭm tin anŭn. Gơ̆ hmâo kơ kôt mŏk arăng tŭm ƀiă lĕ. Ta nao mă wai lŏn ta kơ ur hlâo anŭn, gah pơgiăng anai thâo, tăm rơkâo anai kơ ƀu tui ƀiă. Anai hmâo. Nao pĕ phun, nao hăng lĕ kiăng đĭ phun trong, hiư̆m pă yơh. Ư tia đe kơ. Lŏng song anai, yua klơi. Ih ka ƀuh video anai. Ƀuh. Kâo đăng lu wơ̆t lĕ kâo đăng anai lah. Kâo ƀu lăng či ƀu lăng. Hrơi mia video, hrơi mia video lu lin anai. Hrơi mia video kâo sơrô video kăn ƀuh mơ̆n. Mơ̆n kâo lĕ tơpŭng phung čar Mi lĕ, tơpŭng lĕ, mơi tơdru. Yơh, yơh. Biă tơphao ih mă gơ̆m ngă ih. Đa phao tŭm thâo, đa phao khăm brŭ. Năng či thâo djai rŏh. Năng či min thâo djai. Či min mă phao arăng nguč. Prăk mă brơi mă 40 triệu, 80 triệu ih. Đa brơi kơ lu biă ih. Mă 80 triệu ôm anai tŏh anai. Djăp, pap anai. Biă gơ̆m djai, biă gơ̆m ƀơ̆ng jơnap biă mơ̆n. Anai huă quốc tế can thiệp anŭn ta lĕ anŭn ñu tơhing pih ta lĕ. Ñu tơhing ƀing tih dong ta hă ñu mă kơ lĕ. Ta lĕ kông djai mă. Djai mă kơ lĕ mă. Nao quốc tế, quốc tế lĕ ƀu djơ̆ ôh, ƀu yơh. Yua anŭn anai jih dang bruă ngă lĕ, ngă drơi dru ai, ƀôn sang drơi. Dru ai yơh. Drơi ngă bruă djơ̆, drơi prah, drơi blah, drơi dru mơ̆n, drơi dru yơh. Dru mơ̆n. Drơi lĕ ƀing ngă anŭn ƀu rŏh. Ƀu anai ƀu rŏh anai lŏ đe. Mai anŭn ur lĕ. Ƀu mục sư hin ƀu mă, anŭn ƀu mă. Anai rŏng ƀu mơ̆n. Anai rŏng ƀu mă, lĕ anŭn jên khan ƀu. Anai ƀu ta anai anŭn. Ƀu ta. Rŏh lĕ anai. Ƀu blah tơngkăp lĕ. Blah lĕ. Blah lĕ. Pap mơ̆ kơ ta anai. Ñu tơlơi mĭn, mĭt wa, lah hơi ƀing ñu rơgơi, hơi ƀing ñu thâo Mi, hơi thâo hră kơ hơi biă wa. Ñu lĕ rơgơi, mơ̆ rơgơi samơ̆ anŭn rơgơi. Rơgơi lĕ, kơ thâo lĕ, mơ̆ tơlơi khăp ñu anai. Mơ̆ tơlơi pi pap anai ñu jing anai. Tơlơi rơgơi ñu mơ̆ jing ñu kơƀah tơlơi khăp đôč jing. Kơƀah tơlơi khăp ñu anai. Tơlơi khăp ñu, tơlơi khăp ñu khăp mă ñu pô. Ih lăng anai thiết bị máy anai ñu kă pơiă đơi. Ñu yua thiết bị quá nóng, ƀuh. Sử dụng cái đặt về quá nhiệt để cải thiện hiệu suất. Brơi tui hloi Aê Diê, đăm tui hloi mơnuih, tui hloi mơnuih djai dih. Tui hloi Aê Diê kơ dih, mơnuih hloi dih blŭ dih. Ăn mơnuih hŏ. Tui hloi kâo, tui hloi kâo, tui ƀuh. Dih tui hloi dih, dih tui lu pô tui, sĭt thâo djŏ. Ñu čơtuh čô čih tui thâo tui. Čô kơ thâo tui. Đơi ayŏng kaih hlâo nơ̆ rê pơ anai anŭn. Ƀu đơi ñu lah anai. Pơ Mi ñu dua tlâo pă ai ñu wĕ, ƀing gih anai sa wĕ. Sĭt thâo sa lĕ ih, mơ̆ng ñu đơi lu kŏ pơ anai lu kŏ, mơ̆ng Mi đơi lŏm tơ ñu kăn ai čơ̆ hŏ. Anai čơ̆ čơ̆, ih mơ̆ng kơ tơpul anai, mơi brơi prăk anai lăk ih. Lăng kăn tong. Wĕ ta anai, anai ñăp anai kăn čơ̆. Blơi mă jing. Blơi mă. Bơ gah ơi mơi, anai wĕ mơčăm dong. Wĕ mơčăm anai, anai, mơ̆ng kơ tơpul ta kah, ta brơi prăk anai lăk. Ñu mơ̆ng tơpul, dua tơpul anai. Lăng kăn tong. Kơnh tiếp kơ tơpul anai, anai, ơi mơtuôt dong, anai yơh. Kơ anai anai gah anai, biă rai prăk anai pha pha ƀing ană ƀôn sang ta. Hlơi tơpul kơ ơi mơtuôt dong, tơpul ơi mơtuôt anŭn. Tlâo tơpul anŭn. Anŭn ñu ƀing djai drơi. Anai gih dong, anai, anai, mĭt tuyên ñu dong. Gah tơpul, gih tuyên hŏ. Tơpul gah ñu anŭn. Kơ ơi mŭk lui. Pă anŭn. Kơ mŭk lui ñu lĕ. Pă tơpul anŭn hŏ. Kơ gih dih anŭn hlơi tơpă tơpul dong. Hmâo dong mơ̆n, tơpul dong gah hlơi ñu lĕ. Dream. Ƀu hmâo dream, hmâo dream, hmâo ih prăk pơ anai kơ dream. Thâo. Kơ anŭn groh čah čô kơ anŭn. Thâo bruă arăng kơ anŭn. Dream anŭn, anŭn kơnơ̆ng dŏ ñu thanh đôč ñu hil, ta ñu eng ta. Djơ̆ ñu lĕ, mă lư ñu lĕ, djơ̆ yơh, hiăp djơ̆ yơh. Ñu hil kơ thanh, thanh ñu hil. Thanh. Thanh ñu mni, mni, mni mơyâo. Thâo, thâo kơ bơni ta hmư̆ kơ bơni, bơni. Thanh lĕ ñu hil lĕ ñu thanh mă, rup anŭn, anŭn, ih, xanh Canada anai. Rup ñu anai, rup mă plĕt, rup mă Yuan. Anai, hiư̆m ngă ñu tui thanh, tui krao lĕ yơh. Thâo kơ hmư̆ anai. Kơ hmư̆ anai, kriăp lĕ. Tui thanh anai yơh. Thanh kăn tui ñu, kăn tui, tah tui ñu đôč čiŏ tui dua mơi, anŭn wia bli anai kah djơ̆, anŭn yơh, anŭn đôč čiŏ anŭn kah ñu djơ̆. Anai anŭn thanh tui hiăp mă ta ƀuh rup, mă rup ta mơi hiăp, phân tích anai. Anŭn ñu hiăp tơ anai wa, wa hiăp tơ anai, kâo hiăp tơ anai, anŭn. Bruă. Tơdah tui hăng ñu tui Aê Diê, tơdah ñu ngă jăk. Ih, tơdah tơ truh, tơdah Aê Diê tơdah ta tơ truh dih ta. Ñu lĕ nao, tơdah ñu hmâo tơlơi luh hă, đe pia luh hă kiăng tâo djai tơ ñu anŭn. Anŭn nao dơ̆ng. Ih, ta ƀu nao găp ta ană djuai hrĕ ta nao luh. Kơ anŭn mơ̆ đô hai đô đe plĕ phung ñu. Ta plĕ yơh, bruă anŭn čar ta tơlơi hiăp hiăp, čar lŏ bruă anŭn cộng đồng ta thâo lui ôh. Hing thâo tui. Dah, thâo tui, tui ñu, tui Aê Diê, tui. Tui khăp jih jang. Kơ lĕ čar anai Yuan tui khăp, Mi tui khăp. Khăp, dah tơlơi sat anai tui bi mŭt. Anŭn yơh, jih jang ta hil tơlơi sat lah. Tơlơi hil tơlơi sat. Kơ Yuan anai, Yuan klin anai, biă kơ đe kơ Yuan klin, biă cộng sản anai anai. Anai yơh, ñu anai yơh. Anai. Anai. Tơlơi ñu. Anai anai. Tơlơi ñu blŭ hiam, tơlơi ñu blŭ brăng, tơlơi bruă ñu ngă sat. Ñu tập đơr ñu laĭ. Tập đoàn liên kết, ñu công ty, ñu plư mă lŏn. Mă lŏn. Jah glê, jah, ñu mă jah glê. Alah. Ta dih jah glê, kơ kiao đư kơ či dih drôm. Ta anai djă mă jông rơbŏk tai, ñu djă anai kơ lŏk ñu, djă anai mă čŏk, djă anai teh kuă ñu, anăm tŭ tlê tlô đai lĕ yơh. Kơpơ̆ng, buč kơpơ̆ng mơ̆. Lăng pơčư̆ tim sa ih mông sư tư anai, klĕ tơ kơdlông anai ƀăk đôh. Ih lăng ñu ngă, glê jih, pla jih, hơdôm ƀơ̆ng hơdôm mơ̆ ih thâo Yuan anai. Anai ƀơ̆ng hơdôm lah, anai lah. Hơdôm ñu yua mơ̆n đặc sản anŭn. Hlâo ti king kuai pơkê ñu plai biă. Anai hơdôm dơ̆ng. Hơdôm dơ̆ng. Đặc sản anai. Guan ih păng, ƀơ̆ng jih. Anai ƀing drŏng, anai lĕ hmâo čơmă čôt anai anŭn. Tơl mă hmâo čơčâo deh anai, ƀing drŏng anŭn. Ƀu ƀing rin dơ̆ng hmâo čơmă čôt anai. Ƀing rin hmâo čơmă čôt, ƀing rin. Ka lĕ čơ kơ wăt kơ gŏ sang ăt snăn mơ̆. Lĕ nơ̆r lĕ drŏng. Drŏng ôh. Sĕ lĕ tual mơ̆n anŭn. Kơ ƀuh lah, ơi yă ta đưm ră, anŭn, rơkăm ơi mă, ta kơ rơkăm ơi mă tŏ ơi ƀu thâo. Hai đê, hai bê, bê. Bum, bum drŏng lĕ, mă ao ơi. Mă ao, čă ao tual mă ƀuh thâo đơi lah. Ƀơi kông ñu tăk đơ dua čun anai lah. Ƀuh, ƀuh. Tual dua čun anai, hă. Jrê tai anŭn. Kơ ƀuh mă jih kơ. Yuan kơ kai mơ̆n. Kơ ƀuh lĕ kơ lĕ ƀuh anai kơ ƀuh. Di tŏk kơ. Kơ tual mơ̆n anŭn yơh. Tui ƀing ƀôn ƀin tơ ta lĕ. Čăt mă ao hlom. Anai ta ƀơ hă anai ƀing ƀôn ƀin ñu ao ƀuh čôm, čôm klă ñu trơi ôt kơ. Anai ƀuh hai ƀing eng hmâo mơ̆n, anai pơčô ta anai anai. Lah. Tui lĕ. Tui lah. Ñu tui kiăng drŏng čang kơ ƀu tui ôh. Yê. Ăt thâo yơh. Yơh mă tơlơi dih lĕ. Dih lĕ či kơ phung kơnuk, phung kơnuk, phung krưh, phung kâo, phung nô, tăk blel, tơlơi mơ̆n hlăm nao ƀơi pui hlơr. Ñu tin tưởng, kơ tin tưởng. Gah ƀôn hŏng ih dih kơ ƀu thâo, tui gah Đa Kơ, gah Čư̆ Sê, gah Phú Thiện anai lĕ, yua ma túy abih yơh. Ma túy abih yơh. Anai. Ma túy. Tlŏ ma túy abih lah. Yua ma túy yơh. Kơ hmâo rup kơ mơ̆ anai, đang đĭ anŭn. Sơkai dŏ ƀơi mơ̆ng phak ih sang ta kơtrat, sang pă ih ƀơi lah. Sang rơnol lah, sang pă, tep mă. Ta anăm hiam ñu tlŏ ma túy anai ñu. Tlŏ ma túy anai, tlŏ ƀơi pơmăng tăm. Ƀu, anŭn lah. Anŭn ƀu anŭn kơ lĕ anŭn, tơlơi anŭn anai mơ̆, phung Yuan ñu mơ̆ mă tơlơi soh. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn kơ dih Yuan ngă ta ƀu yơh. Ngă kơ ta anai hơnai lăng, ƀu ñu ngă, đom nơh. Đom nơh anai dih anŭn ñu mă, mơ̆ 1 triệu ñu, ma túy anai mơnam añ ñu mă tơ prăk ñu anŭn. Anai yơh. Mơ̆ng blung ih djŏp 100. Či djŏp 200 ñu đĭ nanao ñu đĭ. Mă prăk, mă prăk đơi, ngă bruă đơi, mă prăk mă lŏn đơi. Mă kơ dih sĭ khăng. Yuan thâo, Yuan brơi, Yuan lăng ih hmâo lŏn kơ ñu brơi ih. Ƀu yơh. Thẻ chấp bìa đỏ ih anai. Anŭn. Mă ih bìa đỏ, mă ih mơ̆ hmâo chấp prăk anai, ih mơ̆ hmâo anai, ih čăm anai. Ih thẻ chấp đỏ, thẻ đỏ anai. Bơni ƀôn sang hŏ, tơ ayŏng tơ kơmơi tơlơi reh tơlơi čun biă mơnit, hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dah bơni ƀing.